Kas sä tiedät, kun me lähdemme vähän? Illegal backdriving! Illegal backriding, I wanted to say! Kodu ukse ette nagu nalja! Ja mida ma filmin? Filmi! Kogu aeg filmi! Lihtsalt filmi! Mida sa oled mingi fake good dada? Wow! Nii, Aleksander, tubli poiss, tegid tööd. Mis me kokku leppisime? Sa said pastaka palgaks! Palun. Aga anna teine raha ka. Ei, see on 2 eurot. Iga kord on 2 eurot. Kas nüüd on võtame koera või? Siin me peame veel raha võtma. Ei armas. 2 aastat tagasi, oi! Kui armas! Sina jookse kogu aeg! Ma jään siit taga! Me just lõpetsime oma inglisekeelse van-tutvustuse. Wow. Võttis see meil aega kuskil nädal aega, sest küll oli tuuline, siis meil ei meeldinud, milline see välja kukkus, siis sadas vihma. Täna ka isegi korraks tuli vihma, aga see oli nii tibutamine, et otsustasime ikkagi ära teha. Ja nüüd me lähme Marianne töökaaslase juurde, kes võttis omale koera, nii et me saame nüüd natukene teha proovi, enne kui me ise omale koera võtame. Võib-olla. Vaatame, kuidas selle kutsiga on. Nüüd hüppata ka sulle, siis ta teab, et sa oled tema sõber. Lähme koju, ema. Jätame koera endale. Ei saa koera endale jätta. Miks? Babi. Kui me lähme rannast ära, siis me anname selle tädile tagasi. No ta on veel tund aega meiega, jah. Oh my god, kui äge ilm on. Taevas on täiega tume. Meri on selline rohekas, selline täielik paradiisi roheline. Ja siis päikesi rahselt. Siin pole täielik suvi. Issad või äge. Bye, Bobby! Bye! Bye, Aleksander! Thank you! Thank you very much! Bye! Bye.